В эфире Радио России Дагестан. Улхура, Мяхӏячкъала, икв саба хайрар иши радиойи хъипи-хъурайи гьюрматлу дустар. Уькву Дагъустан ГТРК-йин радиойи Мяхӏячкъала шагьри, варжна 37 хьуб, Дербент, варжна 47, Хасавюрт, варж 1 FM-диан ич программайрихъди таниш апӏура. Микрофондихъайир редактор Селимат Гюлмегьамедова, фурттнахъ режиссёр Минаханум Мамаева ву. Табасаран чӏални инди вуйи аьхиримжи хабрари хъебехъай. 29-пи майдин йигъа Дагъустандин глава Сергей Меликов республикайин Халкьдин Собрание йихьна вуйи послание хьади удучӏна улхиди. Духя Дагъустандин артмишвалин сифтейин ва асас месэлайир тяйин апӏиди. Республикайин главайин асас фикир агьалийрин уьмур ужу апӏбан, дявдин гъуллугъчийриз куьмек тувбан, промышленность ва туризм артмиш апӏбан месэлайриз товбаз килигура. Послание хьади удучӏувал яркьу форматдиинди кӏули гъябгъиди. Серенжемди Халкьдин Собрандин депутатарилан гъайри, Госдумайин депутатари, гьюкмарин органарин руководителари, жамятлугъ тешкилатарин, жигьиларин гьяракатнан вакилари ва журналистари иштираквал апӏиди. Улхуб хьади илтӏикӏбан натижайи Сергей Меликовди пресс-конференцийин къайдайиди СМИ-йин вакиларихъди суьгьбатар гъахиди. Посланийин трансляция Дагестан РГВК-йин ва Дагестан ГТРК-йин телеканалари, телеграм-каналари ва Сергей Меликов Контактари хъагьацира «Россия», «Страна гор» ва «Меркез» радиостанцийри гъябгъиди. Дагъустан Республикайин илмарин ва образованийин министр Яхъя Бучаев ЕГЭ ва ОГЭ тувбан улих выпускникарихьна илтӏикӏну. Гьадин гьакьнаан ведомствойин пресс-гъуллугъариан мялуматарин агентствойиз хабар тувну. 2024-пи йисан ЕГЭ-йи иштирак хьпан бадали 14712 выпускникари, ОГЭ тувру 978642 ученикди регистрация дапӏна, мялумат тувну Дагъустан Республикайин илмарин ва образованийин министри выпускникарихьна илтӏикӏну. Гьацира дугъу къайда апӏну фицики экзаменар тувру 87810 аудиторийир видеойин гъурулушдихъди тямин дапӏна. Хъа экзаменар тувбан процедура жамятлугъ ули уьрхӏударин гюзчивалик дебкӏна. Къуркьвалинди экзамен тувбан ва жуван умуднан вузди кучӏбан вари шартӏар а. Асас фикир сагъламвалихъ кьит вуйи выпускникариз тувди. Дурари хьан ва образованийин тешкилатдиз гъуьгъуз даршлудари хьан экзаменар чпин хулариан тувуз шулу, мялум гъапӏну ведомствойин руководители. Январи 20 мектебди урхурайдариз экзаменарихьна гьазур хьувалин курсар, практикумар ва экзаменарин тренировкир тешкил дапӏнайиб ву. Умудлу вуза, фицики учван удукьиди хъугъвал апӏинай жувъин экзаменар тувба ва цӏийи уьмри учӏба учуз къуркьувалар ишри, гъапну выпускникариз Яхъя Бучаевди. Российи хъаб регионариан хизандин театрин гьевескрарин коллективари нагъил яв хулаз гъуьри шулу. 10-пи вари Российин хизандин гьевескарвалин театрин фестивали иштираквал апӏиди. Дидин аьхир Москвайи 27-пи октябрилан 28-пи октябрин йигъари кӏули гъябгъиди. Му йисан фестивалин тема «Хизан гьукумат ву, гьукумат му хизан ву» кӏуруб ву. Гьадин гьакьнаан гъероссия медиадестейин пресс-центри кӏули гъубшу пресс-конференцийи фестивалин оргкомитетдин вакилари мялумат тувну. Хизандин кьиматлувалар уьрхӏру ва хизандиз социалин куьмек тувру «Абир-бабарин» милли тешкилатдин тамам апӏру директор, фестиваль яратмиш гъапӏу Лариса Санатовскаяйи цӏийи фасил ачмиш апӏбан гьакьнаан мялумат тувну. 10 йис фестивализ лап аьрхӏу, битмиш вуйи, къанажагълу ва гизаф жавабдар яш ву. Му йисан учухьна заявкир хьади 87 регионариан хизандин коллективарин вакилар илтӏикӏну. Дурарикан варитӏан активна вуйидар Нижегороддин, Саратовдин, Ярославдин областарин ву. Гъи фестивалин гьяракатариз 1000-лан зиъна инсанар жалб дапӏна. Ич метлеблу, хъуркьувал гьадму вуке, вицике хизандин йисаз бахш дапӀнайи асас серенжемарин государствойин пландик кача. Росконцертдин генеральный директорин заместитель Светлана Кондратьевай къайдгъапӀну фицике «Нагъил яв хулаз гъуьришулу» фестиваль Россиин Федерацияйин культурайин министерствойин ва культурайин жара тешкилатарин куьмекниинди гъабхурайиб ву. Ша дапӀрулляхин ву фицикиму йисан фестивализ хътаурай пулин дакьатар артухъ духьна. Гьаци вуйивалидиди хизандин гьевескрарин театрарихьан артухъ кьадар иштирак хьуз мумкинвал шулу. Му йисан фестивалин вари иштиракчир кӀваин алдру хуш вуйи пешкешариз килигура. ХъаваритӀан асасуб думу хизанди ужуб, мани агьвалат, дуствал, кунивал, сар-сарин гъаври адихьувал ву, къайдгъапӀну дугъу. Ужувлан нагълин театрин художествойин руководитель, думу яратмиш гъапӀур ва фестивалин художествойин руководитель Вячеслав Науменкой регионди гъядагъу октябрин вазли меркезди хизандин театрарин коллективари кӀули гъабхуз кайи фестивалин асас дережайрикан ктитну. Учухьна гъуьрай иштиракчийриз учу театрин агьвалат яратмиш апӀуз чалашмиш шулача, учуз ужуб культурайин ва образованиейин театрихъди алакьалу программа шулу. Учуз гизав кунди ичуз гьадму программа регионари яркьу апӀуз ва учу хизандин театрин мектеб Москвайиси жара регионари раляхни киппан бадали вари къуватар ишлетмиш апӀурача, къайдгъапӀну дугъу. Ахиримжи хабрар тувну кудукӀунча.